Ауылды құртатын кез келді. Шо, тұрайын орнынан, мен сағат деген өмірі қыпыды. Так, бәріңе сәлем достар, сендерім бәрге мен Айшо, бүгінгі видео қош келдіңдер. Чотам достар, қалайсыңдар, емай. Короче деген түн мен жақсы ұйықтадым, бірақ түнде бір түрлі достар шықты далада. Короче, білмедім ал. Қой, мен далаға шығып жұмысымды ақтып қарайын достар. Чотам жетел, қалайсың? Е, Айшо, сен не болып, не білдіріп жүрсің сен, қуасың ба? Е, қай сонда не білдіріп жүрсің? Ештеңе білдірмедім мен. Не туралы айтып тұрсың сен? Е, сен деген түнімен жетелдер қырып шықтың ғой? Қалай сонда жетелдер қырып шықтың? Кәдік бі дей? Е, қумашы, жетел не оттап тұрсың, ешкімді өлтірген жоқпын мен. Е, сен білсең ана мэрдің үй жағында бар. Не болатыр мәжін? Чего, достар? Чего, не болатыр неяқта? Так, жетелдер, так, жол беріңдер, не болатыр, не болатын аған жетел айтпеш? Е, білмеген не болмас, сен ғомынан бәрі мұйын шашы жіберген. Е, қалай сонда мен, мен емес пе яқты? Неге? Тоқташ, мен емес пе ол жетел? Е, сен екенді бәріңіз білеміз, церковтағы камерадан түнгі сағат үштер намазына сен өлтірдің ғой. Е, мен емес сен? Қа, тоқташ, неқті біреу отты ғой бағана. Ей, кім бар? Түйек достар, чөтті подозрительный. Так, церковтың камерасы дедің ба? Не дедің? Я, я, церковтың камерасы. Церковтың камерасы... Не бұл көме? Тоқта, тоқта, тоқта. Түйек достар, шығатын жер сындырып саң ол, ол. Е, мен емесе ол, ана, біреуді көрдім. Е, біреу ұшып баратыр, қараңдар. Көріп тұрсыңдар ма? Е, құмаш, Айшуақ, сен қой, білеміз ғой мен. Е, қал. Түйек достар, мен ал жин деген байдей. Түйек, түсінбедім, түсінбедім. Емайы, ем, түр. Да, мен церковтың камерасын қарайыншы, достар. Церковтың камерасы төбеде орналасқан. Оны деген мен өзім үйімнен қарай салайын, достар. Менің ноутбугім пайдей. Жалғанған церковтың камерасына. Қазір үйден кіріп көрсейінші, не болғанын. Так, церковтың камерасы. Ё-моё, не мынау? Достар мынау, мен емесе маған ұқсайтын. Көріңдер ма, көзі қып-қызыл, бет-аузы қан-қан біреу ғой мынау. Е, бұл мен емес. Жетелдерге қалай сендіре ме, мен емес екенімді? Өз жетел мен емес, камерадан қарадым. Мен деген түнде үйде ұйықтадым ей, мен емес шынымды айтам. Е, ақталмай қой, Айшуақ болып, полициялар шақырып қойдық біз. Е, полиция шақырғанда. Тік-тік, қақта, е, мен емес сем. Шо, мен сендерге кескешін дәлелдейм, мен деген оны қалай да болсын, табам бір бәле, сендер мынан. Ну, тірім айтыр, өліп қалған ба? Өліп қалған да, жынсы ба? Е-май-е. Тұрғаным. Так, мен мақыл, кешкешін сендерге дәлелдеп берім, мен емес екенім, шо, давайте. Достар, емай, сендер сенедің жарсыңдар, хатия болмаған. Так, үйде, үйге кіріп кеттім анау? Үйде жоқ жота, достар. Мен деген, үйтіп қаласыға бар енді қаз, достар. Так, походу, дайлинің машинасымен шығамау деймін іздеуге. Үйткен деген дайлинің машинасы тауға әдем, дайлин бүгін қақырас үйінде жоқ. Мен Rolls-Royce-мен шығу жалқы просто, достар. Так, үйтіп қаласыға не бар екен, бір бәле алып-алып керек маған, тез-тез-тез-тез. Типа, үйден, ондай қорған атын, так, менде іш нәрсе болмаса, так, ол явын дайлин дама болады біреуінде. Так, мен, неужели дым жоға? Мен, достар, дым жоқ, значит, дайлин бөлмесінен көрейін, достар. Болмаса, дендронда болады, болмаса, жай олатып кетем. Так. Лектарда дым жоқ, достар, мен дайлинда да жоқ. Бір пистолет ба, ұстап жүретін едік қой, өмірі деген. Так, юмайы. Жетіп кеселді болса, так, дендронды көрім, дендронда явно жоқ қой, қой, достар, кеттім ал. Қолмен ақ кете берейін, достар, так. Надеюсь. Қарандар, достар. Ана, артында, достар, явно, так. Все, мен машинаға отырайын. Надеюсь, бензин бар, кілт ішінде тұр. Все, кілт ішінде. Неқта тұрды ол, достар, қарандар. Так, қақа кетті ана. Мен, достар, қақтан табуға болады екен оны.
мына ішіндегілер участок ішіндегі данныйларды іздейінші достар а то деген мүмкін емес ана бір жыл жоқ болып кетіп отыр ғой анау деген тек участок мен ішіне тазалап қою керек еді бір так не дейді соңғы рет жоқ достар жоқ ондай данный ауылда жоқ вообще достар е мое аналар машинаның қасында тұр анау тік мына қайтсыңдар мә паутина сынбай қалды осындай кезде е мое бір тік мына сындырып тастау керек тез достар мә сынбай қалады осындай кезде бос ана кетіп қалатын болды достар машинаға тиіспесе екен главный самый главный машинаға тиіспе по братски машинаны алып кетсе білмедім ол достар машинаны алып кетсе немен барамын мен артынан немен қуалаймын сендер лайктарын басып отырыңдар достар арнамызға тіркеліп отырыңдар тік бос паутина все тік мынау дейсің машина тұр орнында мынадейсің машина орнында тұр е-мое достар мынаны істеген мен емес достар өздерің білесіңдер мен іште болдым так қайда анау ал кеттім ау бір бәлен іздеуге шығайын достар алысқа кеткен жоқ шығар деп ойлаймын елес пелестер қаяқта болуы мүмкін өзі достар кетіп орманға қарай шығайыншы достар мына орман жақтан іздеймін оттуда екен білмедім ал мен не істесем болады та мыняққа қарай іздеп барайын достар е-мое маған ұқсайды жестко жаман достар бір рет айтпақшы есімде достар дейлинің де артынан осындай келген еді достар егер дейлин видеосынан көрген болсаңдар дейлинің де артынан осындай біреу келген маған да келіп тұр ма сонда е-мое достар білмедім ау үміттеніп отырмын бар ғой кәдімгідей деген маған сенсе болар еді так мына бием че то біртүрлі бием екен достар так осы бием жаққа қарай жүре берейін че то мен дейлин машинасы асты быт шығатын болды так не осы биомда шығар деп ойлаймын достар осы биомда кеткен шығар походу өйткені деген көбіне ведьмалар тұратын жер мына жер деген өңшең ведьма е-мое ана тұр ғой достар қараңдар бері кел тік не істей аламын мен бұған ей достар ей пиздеп қалады кетей қуатып достар түрін түсіріп алу керек маған түрін түсіріп алу керек ананы е-мое түрін түсіріп алдым достар жеткілікті деп ойлаймын кеттім мә достар қуатып келдім ана артынан ей бензин бітіп қалды өшіп қалды машина достар тек есік құлтақ қоямын есіктерді құлтақ қойдым достар все есіктерді құлтақ қойдым қаяқта кетіп қалды ма достар есіктерді құлтақ далаға шығайын бір есіктерді құлтап қойдым негізі так походу бұ жақта емес шығар десем ана отыр достар көзі қып қызыл е-мое достар ұшып кетті қалай қанды кім мынау қандай қандай жүреді достар басым қатып кетті менің вообще е-мое қаяқта кімсің ешек бас е-мое не істемекші мынау ойлама ей тиіспе түріңді түсіріп алдым мен басым